Ja miks ma graafikaga hakkasin tegelema, see tuli tegelikult päris juhuslikult. Ma olin hea tuttav Kalju Kütiga, kes oli Aste Kunstikooli graafika õpetaja, ta oli vist trükimeister. Ja ta kinkis mulle, ma tegin seal gravüüre, tegin sügavtrükki põhimõtteliselt ja Kalju ühel hetkel tuli sinna, ta vist hakkas töölt ära minema ja ütles, et näe, võtan ma kingin sulle veneaegset linoolilõikamisnoad 4 tükki. Aga kui ma olen selline natukene Jaapani fänn, siis ma vaatasin, et kas neid annaks kuidagi ära teritada, ma teritsin need ära. Teritsin need noad ära ja trükkisin ruttu ühe supilinna motiivi A4 peale ja lõikasin selle ööga valmis. Ja kuidagi sealt nagu hakkas see asi minema. Aga mul ei olegi nagu ausates kunagi meeldinud ikka foto, harilik foto. Mul on alati olnud kas mingid eriteenikad või mingisugune teistmoodi nägemus. Tänapäeval eriti, kus see foto on marssinud kilekottide peale, majaseinte peale, kätte peale, silmade peale, laugu. Kõik on seda värvifotot täis. Iga üks, kes ostab endale fotoaparaadi, seebikarbi, kõik pildistavad lille õisi ja kõik on loodusfotograafid. See foto tohutu virvarra tüütas nii ära ja sellest võibolla tekkis mul see graafika. Ja kuna ma tegin eelnevalt ka proomali trükki, siis kuna omal ajal oli erinevalt proomali trükki paperid toodeti 19 erinevat sorti, kui mina hakkasin sellega 30 aastat tagasi tegelema, juba siis enam ei olnud ühtegi originaal proomali paperit saada. Ja mind väsitas võibolla see proom, see sai mulle liiga selgeks. No ja mul oli nagu natuke igav, kah mul kellegiga ei olnud sellest rääkida, keegi teine seda Balti riikides eriti ei oska. Ma olen mõned koolitused teinud, aga õpilased on öelnud kunstikoolis, et miks me peame seda tegema, kui see on nii raske, et tahad ju seal kohe kõike saada kätte. Ja see tüütas mind ära vist see proomeli ja mind tüütas see paperi jahtimine, kui ma võtsin mingi uue partii, siis ma pidin jälle seda katsetama ja see asi läks kuidagi nii pikaks. Ja no muidugi alati on üks variant, et sa saad teha ju fotopaberi ise. Ma olen teinud terve fotograafika näituse ükskord ju niimoodi, mingi paarkand aastat tagasi Obugaleriigeris. Ma tegin niimoodi, et ma valasin selle emulsiooni ise sinna peale ja tegin. Ja kuidagi sealt nagu jäi see. Ja mulle ei ole meeldi, mul on meeldinud fotograafias näiteks need algaastad, kui kes vaidlus, kas fotograafia üldse on kunst või ei ole kunst. Ja tekis selline impressionistlik suund fotos, kui foto tahtis saada nagu ikkagi maaliks. Kuigi tegelikult algselt, kui foto üldse tekkis, siis kui see kujutis tekkis selle obskuura peale, ega siis fotot ei tahetud. Keegi ei teadnudki fotot tahta paperi peale, siis algselt ikka oli see plaan ju kõigil, et fotot trükkida ja niimoodi ta läkski. Ega esimesed foto, need raamatud, mis ilmused, need olid kõik fotograafüüridena. Ja see foto minu jaoks, see oli põnev aeg, kus iga nädala midagi patenteeriti praktiliselt. See oli põnev aeg ja selle fotoga oli siis nii, et see foto avastati minu meelest ikkagi juhuslikult. Kuidagi nad katsetasid seda ja see tekkis nagu kuidagi niimoodi. Rohkem ma ei oska, aga ja siis sealt kuidagi ma jäin selle nagu see graafika tuli mul, kuidagi ta tuli niimoodi, ma ei oska öelda.